Itangazo. Ibanki ya Repubulika y'u Burundi BRB mu mfunyafunyo iramenyesheje abantu bose na cane cane abanywanyi b'amabanki y'ubudandaji na posita ko kuva itariki ya 10 Nyakanga 2021 yashizeho uburyo bushasha bwo guhanahana amafaranga hakoreshejwe isheke mu buhinga ngurukana bumenyi. Kugira ngo ubwo buhinga bushasha bukoreshwe neza kandi vyorohere ababukoresha bose, hasabwa gukurikiza ibi bikurikira. Icambere, gukoresha amasheke akozwe mu buhinga bugezweho. Amabanki yose hamwe na posita bariteguye gutanga amasheke akwije ivyangombwa kuwubisavye wese. Ica kabiri, kutandika ikintu na kimwe mu gace ko hepfo kw'isheke gasanze kanditswemwo bimwe mu biranga isheke nka nimero ya sheke, nimero ya konte, kode y'ibanki n'amashami yayo, kode y'ifaranga hamwe na kode yo guhinyuza. Ica gatatu, kutarenza igitigiri c'amafaranga y'amarundi angana miliyoni 15 kuri sheke ihanahanwa hagati y'amabanki na posita biciye mu buhinga bugezweho. Ica kane arico ca nyuma, kubahanahana amafaranga y'amarundi arenga miliyoni 15 z'amafaranga y'amarundi hazokoreshwa uburyo bwa virement.